Ofisi y'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto amo nabarai bande korwa ase eserekari ya Kenya Kwanza nigo basoa ase rituko riabo ase etaro yabo ime y'orogongo rwa Rift Valley gokwana ching'aki aikerana ime y'ecounty ya Kericho ase okoigora emeroberio ao ao y'amagenderero gati yabo chipara. Ruto nigo abaka koenekia buna emeroberio emeikeranu yabeire gekobekwa Y'okoenekia amagenderero ase ecounty ya Kericho gati abo obwagachi bw'egeti ye chindege egati ayande amange. Chingaki echio nigo aba gakwegerera eserekari aye ya Kenya Kwanza na goteba buna nigo bagendererete nemeroberi emeikeranu y'okobokia uchumi ase boigo aenekire ogochia gokea kw'amagori ebinto buna rigori ri'amafuta. Omoriki oito Frida Kerubo namange. Magega y'ogosaba epaara ase emiaka ikomi, nigo abamenyi b'ekaunti ya Kericho bare neki bakoegokeria. Magega y'omorai bw'ense Doctor William Ruto goikerana ase chinsemo echio, naboigo gosioria obwagachi bw'epaara ya Kapsel goika Sosiot. Gokwana omowaziri bw'obosombi Kipchumba Murkomen nigo agokera egetambo kerekio na koerera emeroberio y'eserikari y'okoagacha chipaara ao erio kororobia obosombi ime y'ekaunti eyio. Your Excellency, nashukuru sana umekuja ku launch barabara hii. Hao wananchi, hii barabara ai, ni wewe ndio ulikubali tuweke under affirmative action kwa sababu hao wananchi walikuwa wameomba hii barabara miaka 10 iliyopita ikachelewa, ndio unaona tumeweka barabara iende mbele. Omorai bw'ense nigo aenekia kobeka ebilioni eyemo ase ebajeti y'omwaka oyo, erio koenekia buna abamenyi b'ensemo eyio babeire bakonyora esitima. Boigo nigo aenekia kobeka esei ase obwagachi bwa ICT hubs, erio gokonya abasae konyora amaigerio y'okoegendereria Gotumeka chinchera chi'ekerero. Mimi najua ya kwamba bado stima haijafika kwa nyumba za watu wote. Bado kuna watu wengi hawana stima, si namna hiyo? Katika budget yetu ya mwaka huu nimeweka bilioni 1 ya Kericho County kuunganisha stima kwenu. Nimeweka sahihi sheria mpya ambayo sasa itamlazimisha kila mjumbe ajenge ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Boigo nigo aerera emeroberio y'okogareia omochie o Kericho ase aeneke buna nigo aba MCA naboigo omogavana barachie goetia emeroberio y'okoagacha omochie oyio naboigo okoagacha kw'egetii gie chindege. Tunataka hiyo Kericho town ikae kama city. Na nilisimama hapa na nikawaambia Kericho town hakuna ardhi ya kupanua hiyo town. Sasa mimi nataka niwatangazie nimemaliza mambo ya program ya shamba ya expansion ya Kericho town. Eka mia sita ya kwanza imepatikana. Eka elfu moja ingine iko njiani. Mimi nawashukuru wa MCAs pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho. Hiyo airport nimekubali. Vile muliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Ruto boigo nigo agokera obokoreri bw'abaremi ase okoenekia buna rigesa nerigiya rire, chingaki aerera emeroberio y'okorenta obwoyo bwe rigori ri'ense kegima. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie, mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu. Ase enkwana yaye boigo nigo aerera emeroberio y'okogorora uchumi, ase aeneke buna nigo rigori ri'edola riabeire rikogwa, na koenekia buna amagori y'ebinto aa nabe gakoirana nse. Si dola ile ilikuwa mia moja sabini sasa imefika mia moja thelathini hapa chini. Si mimi naendelea kukanyagia. So tulikuwa na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini, na nataka niwahakikishie sasa tuko na nafasi ya kuweka miradi ya maendeleo kipaumbele. Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax. Frida Kerubo, Ndizi TV.